Eilio nawr at gylch y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur, Aron Hughes a Elin Orels yn praid a fi. Nawr Daron, ni yn nosbarth y Beulah. Rhain yw'r math o frydiau ni'n gweld yn pori ar ein mynyddoedd ni, ynddo fe? Mae'r ein yw'r traditional breeds ni wastad yn gweld o gwmpas i'n ardaloedd ni, especially roedd y mynyddoedd di fe, chi'n gwybod? Ac fel chi'n gweld, mae safon tu hwnt yn ei fan hyn, ond bydd rhain o wahanol clasydd i bridiau ni wedi gweld gynnau, oherwydd hill yw'r ein fe, dim lowlands. Ond fel chi'n gweud, mae wy'n fan hyn wedi cael ei arddangos arbennig o dda. Mae ydych chi'r mwy o'r hardy type o speckles ydych chi, a mae ydych chi'r biwladd bach mwy modern mae wedyn ni. So mae pob dafar ei swydd le efo chi fynd. Ni'n gweld nawr par Kevin Davies, Llwyn Fedw, Llanabydder, a fe sydd wedi ennill y gystadlaethau yma y ddwy flynedd diwetha yma. Felly, track record, oedden mynd i gyflawni'r goron rifflig yw'r cwestiwn, ynddo fe? Wel, na'r cwestiwn. Wel, ie, a dyma'r bridges sy'n bwysig iawn i dyfodol ein defed ni yng Nghymru. Hein sydd yn creu y replacements, sydd wedyn yn symud lawr i'r tir fwy fflat lawr efo ni. So, mae'n bwysig iawn bod safon yma'n aros yn uchel iawn. A ie, pob lwc ydyn nhw. Maen nhw edrych yn par neis iawn. A mae marciau y Beulah yn wastad yn dal ar llygad, ydyn nhw. Mae dach chi'r du a'r gwyn ar y pen, a wedyn mae'r gwlan i fod yn wyn, a wedyn coesau du hefyd. Mae'n fryd bach trawiadol, a maen nhw'n fryd hefyd sydd ar y restr y Defaid Pryn. Odyn nhw. Credau, difeinir, maen nhw yn defed pert iawn. A mae rhain gallu mynd lot o fach o arian bwyti'r lle. Ni'n gweld am fel di sel allan am ddyfru bwys ti fyna Aron, a maen nhw'n ei prisiau mawr yn dyn nhw, rai? Odyn, maen nhw'n rhy bryd i fi twtio, fi'n aros o'n am un. Fe siŵr bach o gardi yn o ti? O, sa'i gwybod. Fe bod yn rwle, mae cyddyn i fi'n cardi, a mae hwnna'n gweithio. A mae pris y mules yn dibynnu sut mae hein yn neud yndyn. Os maen nhw'n mynd efo'r mules, coloured mules un blwyddyn, mae'r pris y Beulahs yn codi, a wedyn os maen nhw'n mules gwyn o blwyddyn wedyn, mae pris y Defaid Cymreig yn codi, so mae gyd yn dibynnu be mae'r bechgyn y mules eisiau wneud. Achos yn awel iawn, be maen nhw'n neud yn fe, roed hwrdd Wyneblas Caerlir ar y ddafad Penfrith Beulah i gynhyrchu'r fewlen, a maen nhw'n fryd sydd wedi gwneud gymaint i'r diwydiant defed yn y fewlen Gymreig. Ond ni'n edrych nawr ar y beirniad, Mr Inns Graham, fferdd o Lockerbie, a mae'r dyn yma wedi gweld trin a thrafod filoedd ar filoedd o un yn y gorffennol, ond boi sifios tiroedd y gogledd yw e? O, dyna ni, mae dal i ganlyniad. Ni wedi cael e feinir. A dwi'n meddwl mai Taylor Dillon yw'r ein i, chwarae teg iddyn nhw. Fair play. Ie, da iawn wir yn nhw. Taylor Dillon, fferm Gwarallt, Sir Gar, a'r pwysau reina'n 83.5 kilo. A fi'n gwybod mae Iestyn a Iwan Meibion yn dwlu ar yr ddangos, a dwi'n gweld nawr mae Iestyn a Iwan, mae Iwan yn dod mewn i'r cylch i flwyddyn gyntaf un ar ddangos yn helpu fyna gyda'i dad wedi Neil Dillon. Na i fynd draw i gael sgwrs ydw, diolch yn galon i chi. Well, congratulations! Wow, that smile says it all. Yeah, it does, yeah. I'm very surprised. There's a lot of lambs here today, a lot of good lambs, and I'm very surprised at that. I thought there would have been a different story. I've been watching you competing since you were a tiny little boy. Why do you enjoy it so much? It's just a hobby, really. Well, I do it in the summer shows and winter fair and stuff. We've got 15 pairs in, so and people say it's a lot of work, but it is and it isn't. 2 days of it and the trimming's done. It's not like it's a full long day of it. It's like, right, 2 days of it and then you're done trimming. So it just, and people say it's a lot of work. I know it's a lot of work, but it's only 2 days of trimming. And you love it? Yeah, I love it. It's the best thing we do, really. Well, that is obvious. And I think the future of farming is bright with people like you. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch. Diolch chi.